¿Tú lo trajiste? ¿Tú lo trajiste? No. No hay vasos, güey. Tráelo. No, yo no me preocupo, aquí traigo el mío. Claro, voy cocinando los frijoles. Aguanta ahí de la cámara del televisor. Espérame. Déjame mostrar. Pobrecito. ¿Cuántos somos, güey? 8. ¿Qué no se asoma acá abajo, Tony? Son ahí arriba, güey. Pues poneme la orillita, güey. Güey, chico. A ver, Nata. ¿Tiene algo la cámara? Fíjate cuántos minutos te quedan, ¿no? Sí. ¿Cuántos se quedan? ¿Cuántos se quedan? No veo tú. ¿Qué? Arreglense un poquito, vieja, para que me salga yo. No, no desperdicies. Dale. Mátalo. 2-1. Muéveme, sí. Así no le pegue. Es arriba, todo. Dale, Nada. ¡Aguas, pelos! Le siguió. Espérate. Digo, van para arriba, Pero le siguió. ¿Quién lo siguió? Juca. ¿Juca arriba? Arriba. No. Está bien, yo tengo aquí. Así va. Mendigo, Toño, no sé con quién se andan, si no la sé. 3.
Estás menso, Cuca. Ahí va, estás menso, te lo puse. Todavía podía. Dale, equipo que sigue. Pásalo. Saquen el agua porque está la lumbre. Agua para servir, güey, déjame azúcar. Aguanta mucho. Azúcar. A ver, pásate acá, te los sirvo. Acá está el azúcar. ¿Qué? ¿Cómo los quieres? Ya déjala así mejor. No, porque le echan arena, loco. Dame su paca. Pásenlo, güey. Agua. Un bolillo, dale. Agua. Pásame la luz aquí. Vete. Aguanta tu costoche. Está la gorra, estoy. ¿Qué? No se va a abrir. Vente, voy yo. La manga, voy yo. Voy yo. ¿El azúcar? ¿El azúcar? ¿El azúcar? Hay patos. Hay patos. Nata. Nata Gandaya el pan. Todos. Ya queda uno. Estos, pártalos, güey. ¿Y yo? Pártalos, Toño. Falta pelos, ¿quién más Por falta? ejemplo, es la pieza. Nata. Ay, un cuchillo loco. Pelos. Y pónmelo, porfa. Aquí. ¿Qué falta? Este, güey. ¿Cuál es de Juca? Aliméntate. No me quería más. ¿Qué falta? Pelos, acá está el Dame el azúcar, güey. Ya nadie falta, loco. Azúcar. Ya nadie falta. ¿Quién tiene el azúcar? Aquí son un pedacito. Ven a ayudar, derecho azúcar. Aquí son un pedacito. ¿Qué están orando o qué? Espérate, no vas a grabar, loco. Apágala, güey. Pelos, hace tu café, güey. Se va al dormitorio. Ese loco se aguada chido, güey. ¿Esta? A ver, dime. Yo no fui panadero también. Soy de todo, yo no. Panadero, carpintero, pintor, Mecánico, ¿qué no? mecánico. El último no dejo ni empleo. Ya les entregó a ese güey sus fotos. ¿Quién? Ya, güey. Diego, el otro no lo regalaste, güey. Bueno, sí he tenido, pero... El vez que eran dos, tenía uno yo en la cámara, lo recorrieron, güey. ¿Qué platican, loco? Vamos a platicar, güey, este papo. Vamos a platicar. Sí he tenido dinero, Tarjeta de teléfono. No, déjame. Tal vez ellos sí me creen. Toñín. Toñín. Vete para acá. Todo bien duro. Se la tragazón. Se acabando la pila, loco. Apágala, güey. Mira, azotándola ya. Ya, no usa, güey. Llega, tiraron mi gorra. Bájate de ahí. Bájate de ahí. ¿Qué, viejita? ¿Viejita?